Good morning. No response. So again, once again, good morning. Yes, that sound like good. So today, tini chini tamoni sal? Yes, 76th Independence Day. Kokborok bai hino 76 bisi kama sal. Hwnkhe chini zonal level, Gumoti zonal ni tini Rayabari o chini zonal headquarter o tinini 76th Independence Day palaimani celebration o chini pandani nokphang wngwi achukjak chini zonal ni chairman borom gwnang Surjabasi Molsom, joint chairman Takhuk Subudh Jamatia, tei oroni chini Gumoti zonal ni ZDO saheb Dilip Tripura, tei chini oro kwbangma hodani samung tangnai tongo. Takhuk okra Jyoti Jamatia songno khobwi teibo kwbangma ang jotoni bumung saliya. Chini thinangni siklarok, chini thinangni bekrengrok, chini thinangni chini chatirok, tini chwng Independent Day palaimani taklai Azadi Ka Amrit Utsav ni norok palaijagwi tong, norok jotono saimano. Do you understand what is the Azadi Ka Amrit Utsav? Can you tell me anyone what is the meaning of Azadi Ka Amrit Utsav? No one properly. So we have to clarify. Up today we achieved the 76th Independent Day, and we, the people of Tripura, we, the indigenous people of Tripura, and we, the Indian, what we have achieved, what are our problem, how to solve our problem. Takhuk tei bukhuk song, 76 bosor Bharat sadin wngmani, chwng le Bharat sadin wngmani pore se Bharat bai jugru norok jotono saimano. Bharat sadin no 1947 bisio Bharat sadin wngo, chwng 49 o se Bharat bai gwdalo norok jotono saimano. Bharatni Constitution, Bharatni flag, Bharatni tongmung, Bharatni raida, Bharatni lukuno chwng kwbagwi nakha jotono ni, yes. Thwibo norok bai, thangwibo norok bai, chaibo norok bai baksa, machaibo baksa, machaibo baksa hwnwi chwng kha kuar khe chini Tiprasarok Independence Kingdom tongmani, chini 184 jon rajarokni ha tongmani, chwng kaisa democratic system bai bini nangwi thangmani norok jotono saimano. Tabuk hwnkhe bui hinkhe tal sakao kao, Mongol groho thangnani wansogo, talo jaga paio, Dubai o jaga paio, America o jaga paio, sara prithibi o thangwi chakri khai tongbaio. Oboisyo chini Tiprasarokni bisingo bo haino khoroksa khoroknwi tongbaio, phataro chakri khainairok. Kintu chini Tripura hasteni chwng kha kuar wngwi dopha kotorno gosewi naharmani yagulo, ha kotorno yak gosewi naharmani ulo, chini Tripura haste hai, chini North East ni hai, chini indigenous o hani bwsarok belai khe ungklogo wngsrwi thangkha. Chwng bui bai kaham khe naikoljakliya. Chini jeswk hamsana nangmani, chwng aswk hamsai manliya. Norok saimano Singapore, Singapore kaisa desh. A Singapore ni ayoton desh tormani matro 52 kilometer se. Oroni simi Agartala jora hachangmani se borokni desh tormani. South East Asia ni jotoni se gwnang desh, jotoni se develop desh, prithibini World Trade Center ni jotoni se South East Asia ni center, jotoni se gwnang desh ni borok jotoni se develop hwnwi sinijago. Chini se ulo independent wngmani, chini se ulo yokmani se. Phiya 76 bosor Azadi Ka Amrit Utsav hwnwi sara desho tini tiranga, nogo nogo tiranga, malkhung malkhung tiranga, gurikhung gurikhung tiranga hwnwi chwng tiranga twiwi berailai tongo. Azadi Ka Amrit Utsav meaning azad wngmani 75 year, 25 bosor khe chwng tamo hin Silver Jubilee, 50 bosor khe chwng tamo hin Golden Jubilee, 75 year bosor kamon khe chwng tamo hin Platinum Jubilee, 100 year kamani somoi khe chwng tamo hinai Diamond Jubilee. 76, 75 kamani yagulo chwng tini tang bagwi chwngni oroni indigenous rok chwng tabuk phano hamwi manya kho, chini tabuk phano problem kwbangma tongo, je basic problem, basic Bharatni constitution o swijak moulik odhikar, fundamental rights chwng tabuk phano naharlai manya kho, orjito khai manya kho. Aboni bagwi chwng tini independent de khatung khaja khe haktorni loge loge o palai laio. Haktorni loge loge Azadi Ka Amrit, Amrit mane jotoni se kothok, jotoni se o pri hayungni manwi kaham, tongthokma, thokma, abo hai Amrit boi khe nwnglai tongo, chalai tongo. Phiyaba chini Tripura hasteni indigenous chwng hani bwsarok kwbangma jagao no chwng a jagao thangwi maya kho, tamo hwnkhe chini hwnkhe fundamental rights se chwng oro manob odhikar longon khaijagwi tongo, chini odhikar chwngno rwjakya wngwi tongo, chini manthai chwng manya wngwi tongo. Chini ha kwmai tongo, chini kok kwmai tongo, chini kanmung chamung kwmai tongo, chini thanglai sani lama hamya, chini sak hamya, chini social structure hamya, chini sak hamni tongmung hamya, chini rangkhok puisani halok hamya, chini chwla sikla bwrwi sikla rok drug chawi bui khe talo thangnani uansogo, engineer kaham wngnani uansogo, o hayungni best wngnani uansogo, chini cherai rok khe Agartala porina thango, drug chawi nogo kiphilwi thwi phaio. Shillongo porina thango, drug chai phaio, nogo phai thwi phaio, kami phai thwi phaio. Obo wngkha chini o Tiprasa. Chwng tabuk 76 bisio Azadi Ka Amrit Utsav, Independent Day palai tong phano, chini le belai khe kha samani, kha sajaknai tongmung achai tongo chini amchai kitingwi takhuk tei bukhuk chwng. Norok sai mano, thangnai bisio chwng ADC haphang, chini Tripura hasteo ADC amchaio chwng politics o phaiwi ADC haphango chwng haphang phaimani yagulo o hani bwsarokni bagwi, Tiprasarokni bagwi, ADC amchaini bagwi, ADC ni phataro tong tongnai bo chini Tiprasarok tong tongnairokni bagwi rang puisani halok, tongmung kaham, thwng kaham, sep kaham, sebok, sak kaham, uansukmung kahamno bahai khe chwng tisai mannai, aborokno twi chwng bisi kaisao kwbangma samung bwtang khaikha takhuk tei bukhuk chwng. Siklarokni bagwi TCL, siklarokni bagwi Youth Festival, Tiprasa Indigenous Festival, siklarokni bagwi football league, siklarokni bagwi phataro lekha porinani bagwi sponsorship, siklarokni bagwi nurse porinani hwnwi rang chukyarokno rang rinani, abo hairok chwng khaikha chini siklarok bahai khe lekha pora tongmung kahamo thangwi man. Takhai norok saimano, norok hai kwbangma cherairok, porinairok, chini takhuk bukhuk songno chwng Khumpui school-o age matro 70 jona, 60 jona, 120 jona se borti khaijago. Takhai chwng 1340 jona chwng borti khaikha Khumpui school-o. Kami tongnai, hugo tongnai rok phano Khumpui school-o English medium-o pori paithung. Borok hai borok wngthun. Thinangni chati swnamthun. Mwnakni pohoro phaithun hwnwi chwng tabuk jotono Khumpui school-o jotono rimaya phano je chuk sokya kuk, je nukhung chukya, hai phano bwsa bwtwino English medium-o phwrwngwi lekha pora khainani muchungo, jotono chwng rimaya phano 1340 jonano chwng taklai Khumpui school-o ri mankha. Kisisa salni bisingono, 1 tarik September ni bisingono, hostel bo haino chwng jotono rimaya phano chwng 300 jona no a jagao hostel o rwnani bagwi chwng tabuk bumung collection khai tongo chwng joto chini MDC rokno saka, norok 10 jona, 10 jona, 10 jona khai bumung rohodi jani jani respected area ni chwng je kwrwi kuk rokno hostel, karon 1300 jona no chwng ri manglak. Chwng 300 jonani bagwi accommodation ni bagwi bebosta khaikha takhuk tei bukhuk song. Hai khe chwng sanai samung tanglai tongo. Abo chini buya, chini Tiprasa hukumu mukumu no mwthangnani bagwi chini ICAT department ni bwkhaktwi kwbangma workshop rok chwng khai tongo. O hukumu no teisa mwthangnani, chini naithothok kanmung chumung no mwthangnani, chini siri sitini jadu kolija rwchapmung rokno chwng teisa mwthangnani bagwi chatiyok lagwi tong takhuk tei bukhuk song. Aboni loge loge norok sai mankhana, thangnai bisio no chwng phaimani 4 mas ni ulono hoda okra chini hoda, chini 20ta community Tiprasa hoda okra rokno chwng masa 5000 khaiwi chwng honorarium rwkha. Bui kok sawi kok supungya, chwng abo haiya, chwng kok rwkha, kok supungo. Thinango bo Tiprasa rokno chwng phiyoknani kok rwo, chwng langma tongsak phiyoknani chobano chwng khai thangnai takhuk tei bukhuk song. Hai hwnwi 20ta community chini Tiprasa, Jamatia hindi, Tripura hindi, Nuatia hindi, nini Chakma hindi, Koloi hindi, Molsom, Kaipeng, joto hoda okra rokno chwng 5000 khai honorarium rikha takhuk tei bukhuk song. Hai khe chwng samung tanglai tongo. Tini o kok ma samani hinkhe, Azadi Ka Amrit Utsav, azadi wngwi Bharat 200 bosor Ingrej ni sason ni azadi wngwi tabuk khe hamchakha, chasakha, Amrit manwi tongkha hwnwi bui palai thani o, chwng le tabuk phano Amrit manya kho. O Amrit mannani bagwi Tiprasa rok chini Amrit hinkhe Tiprasa rok phiyokjakna nangnai. Tiprasa rok ha, o chini ha saka o bachawi khaka phelna nangnai. Chini ha, chini dopha bai naikoljaknani nangnai. O choba o chwng thangnani nang takhuk tei bukhuk song. Oboni bagwi chini choba, oboni bagwi tini twi ha salo chini kok buini se kisa alaida wngnai. Chini uansukmung buini se kisa alaida wngnai. Thangnai bisini simi chwng phaimani yagulo chwng saimano hamya chaya, hamya chaya rok. Kisisa rangni bagwi operation khaimaya bihik bwsai, bwsa bwtwino butharna nango. 15, 20, 30, 40, 50 hajar ni bagwi doctor o twlangmaya, rang kwrwi. Chwng phaimani ulo, naidi chwng bahai khe revolution tubukha. Chwng phaimani yagulo Maharaja Apollo nini Tiprasa rokno Apollo hospital ni doctor kaham rok bai chwng sak ham phunuk sinai. Aswk bisi rok bai Tiprasa rok sak ham cherjakya hai hinwi chwng norok nukhuna Khumulwngo chwng telemedicine, tele emergency chwng khulogwi rimani. Aboni loge loge Chwng MMU, Mobile Medical Unit, killa rogo bo phaiwi Mobile Medical Unit bai norokno sak kaham rwi thangkha. Tini bo haino North Tripura o Mobile Medical Unit berai tong takhuk tei bukhuk song. Abo bai tini phakya, abo bai kulokya Tiprasa rok tabuk Khumulwngo phaiwi jam nanglaijak. Slot rimaya chwng Apollo doctor bai naijaknani, Chennai ni Apollo, doctor ni Apollo, Hyderabad ni Apollo bai naijaknani bagwi. Aboni bagwi chwng uansuk laikha, Kanchanpuro kaisa telemedicine hub, Sikaribari o kaisa telemedicine hub, Twikormo, Bir Chandra Bono kaisa telemedicine hub, Roisabari o kaisa telemedicine hub, Samano kaisa telemedicine hub, tei pasta telemedicine hub, dakti dakti ni chengwi rijaknai takhuk tei bukhuk song. Aroni borok rok Khumulwngo phaiwi rugi naijakna ta nangthun. Aro tongwino Hyderabad ni Apollo ni doctor, Chennai ni Apollo doctor, Delhi ni Apollo ni best best neurosurgeon, neurology, cardiology, oncology, abo hai doctor kaham kaham rok bai Samononi lukurok naijagwi manthun, Gonda Twisani lukurok naijak manthun hinwi already chwng rang sanction khai rikha, tabuk already samung cholwi tongo, within this month ni bisingo chwng abono bahai inaugurate khai rinai. Aboni loge loge mobile medical unit bahaino khungsa sigo chini yago. Chwng chongkha, protected zonal o kaisa, je jagao telemedicine ni hub kwrwi, a telemedicine ni hub kwrwi jaga, no killa o, killa rogo telemedicine hub riliya, killa o hwnkhe ang mobile medical unit berai rikhani chini zonal headquarter o, oroni guri gurwi killa amchai joto jagano rugi rokno kami kami o thangwi rugi rokno nainai. Killa o kaisa, Omorpur o kaisa, Khowai o kaisa, yang South o kaisa, Korbo o kaisa, hai khe tai kaiba mobile medical unit a para rogo chwng tonwi rinai. Khoroksa Tiprasa bono rang kwrwi hinwi sak hamni sep manya ta tongthun, obono naharmung takhuk tei bukhuk song. Aboni yagulo takhuk tei bukhuk song, chwng chini Tiprasa rok kisisa baniya khaina muchungjago, kisisa malkhung chalawi ajinani muchungjago, dugan rinani muchungo, mal auto painani muchungo, rang puisa kwrwi, bank o thangwi bo bank o loan rwjakya. Pun rinani, wak rinani, tok broiler rinani rok. Norok khna khna chini Maharaja saklaikha. 19 August Maharaja Bir Bikram chini dynamic leader, chini Maharaja modern architect ni sinijago chini Maharaja Bir Bikram ni achaima salo centrally chwng uansukmani joto zonal o chini Lakai Ter, Lun Mela joto zonal o no ek loge no 19 tarikh o khainai hinwi uansuk laimani, ek loge khai manliya, tamni ba Maharaja ni achaima salo joto jaga no program tongwi mano chikon kotor. Hinkhe khe aboni bagwi kulpai ang laiyano centrally Khumulwngo chwng 19 tarikh o chenglai sinai, 19 tarikh o chengkha hinkhe aboni next chwng date khe rinai Gumoti zone o buphuru, South zone o buphuru, centrally chwng 19 tarikh o West Zonal chini Khumulwngo chwng form distribution rinani chengnai, 50,000 ni chimi 50 lakh chwng rang rinai takhuk tei bukhuk song. Chini Tiprasa chukya rokno, chini Tiprasa progressive farmer rokno, baniya khaina muchunai rokno chwng sud free, sud free, sud ni je rang rima nangmani chwng abo chini ADC haphang bear khainai. Tai chwng omo tension mukto khaikha je guarantor free, sud free khe chini Tiprasa rokno rang khok puisa khainani bagwi chwng bahai khe chubai man, aboni bagwi chwng samung tanglai tongo. Tini bo ahaino ani 4:30 somoyo Guwahati o thangnai, khanao chini meeting tongo, khanao haino hai North Eastern Small Finance Corporation bai Maharaja CEO ang chini meeting tongo. Tini chwng Maharaja bo thangnai, CEO thangnai, chini health ni PO bo thangnai, chini Apollo ni bo meeting tongo, small finance ni bo meeting tongo. Obo hai khe chwng samung tanglai tong takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi phainai salo chini naharmung clear wngna nangnai, chini uansukmung clear wngna nangnai, chini destination clear wngna nangnai takhuk tei bukhuk song. Chwng chini manthairok, chwng aswk bosor neta kwbangma phai saphaio, montri kwbangma phai saphaio, leader kwbangma phai saphai norokno thani kusupjak kha, satokjak kha, manthai manya wngkha hai hwnwi. Phiyaba o manthai manyani bagwi satokjakmarokno kasanani bagwi kaisa kwnwi chikon mikon sanmung bai wngya, chwng kotor sanmung no nangnai, a kotor sanmung hwnkhe chini right, chini odhikar, chini fundamental right, chini manthai jeta constitution o tongo takhuk tei bukhuk song. Chwng lachina kok kwrwi, kirinani bo kok kwrwi, tinini salo 76 Independent Day palaimani salo bo chwng chini Tiprasa rokno kaham kok Amrit Azadi ka Amrit ni o Amrit bwtwi khanani hinkhe ekmatro chini Greater Tripura land wngya hinkhe abo sombhob ya. Hai khe chini Tiprasa rok originally chini Tiprasa rok, really chini Tiprasa rok independence man glak, borokni right, democratic right borok man glak takhuk tei bukhuk song. Ang bagwi takhuk tei bukhuk song, norok tini oro phailaikha, chini determination, dedication, chini thansa tongna nangnai, kok baksa tongna nangnai. Jodi nini thansa tongya hinkhe, kok baksa tongya hinkhe, obo kuruknai, chwng manthai maya wngnai. Tai Diamond Jubilee phaimani yagulo bo chini o tongmung tongmung wng phinai. Aboni bagwino norok rwtai naidi. Bui tamo mankha, chwng tamo manwi tong. Bui bahai khe hamkrai wngkha, chwng bahai khe hamkrai wngya wngwi tong, takhuk tei bukhuk song. Oborokno uansugwi chwng samung tanglainai, takhuk tei bukhuk song kwbangma samung tangjaknai tongo. Norok bwskango bo wngkha, nukkhana cricket league swnamjakmani, tini bo chini tei kisa inauguration tongo Khumulwngo. Abo wngkha siklarok drugs chamarokno kisa mwthagwi de mano hwnwi chwng open gym kaisa swnammani Khumulwngo. Open gym ni inauguration tongo ekta tamphru Khumulwngo. Obo hai kheno takhuk tei bukhuk song. Chini dophani hoda rokni tongmung chamung chini kanmung rokno phunukna bagwi chwng Khumulwngo joto hoda okra rokno jaga 10 gonda, 10 gonda, 10 gonda khe jaga rwnani nai tongo. Abo bo tini ni simi demarcation khailainani kok. Aro hoitoba ang manjakya phano wngwi mano. Ani 3ta somoino ang oroni lam rwna nangnai takhuk tei bukhuk song. Hinkhe ani tini 76 Independent Day palaimani salo obono paithak kok tongnai, thansa kwrwi khe chwng mungsa kwrwi. Jeswk phano Amrit nwnglai tongthun bui, jeswk phano Silver Jubilee, Diamond Jubilee, Golden Jubilee, nini Platinum Jubilee palai tongthun, chini chwng thansa tongya hinkhe aboni Amrit chwng manya wngnai takhuk tei bukhuk song.